Nyob zoo hnub no kuv xav rov qab los ntsib peb tshaib Vaajtswv txuj lug miv ntsis. Kuv xav thov koj lub sij hawm los nrug kuv noog Vaajtswv txuj lug miv ntsis qhov no. Nyob rau ntawm Yos tshooj 8 nqai 44 nws qha li no rau peb: Dlaab ntxwg nyoog yog mej txiv mej yeej nyam ua raws le mej txiv lub sab nyam. Tsi puas thaum ub lug dlaab ntxwg nyoog yog tug tua neeg, nwg yeej tsi ua raws le qhov tseeb, rua qhov nwg tsi nyam qhov tseeb. Tej lug uas nwg has, nwg has dlaag, rua qhov nwg yeej yog tug dlaag. Txhua lu lug dlaag puav leej yog dlaab ntxwg nyoog has. Zoo sab ntau kws hnub no kuv rov qab tau ntsib peb cov kwv tij nkauj muam txhua tug, cov kws muaj lub npe has tas tuav lub npe ntseeg Yexus Khetos. Zoo nkaus li nyob rau xyoo 2009 ces kuv twb ua thawj coj lug lawm. Thaum ntawd ces kuv yog ib tug thawj coj lug txug xyoo 2017. Nyob rau thaum ntawd ntu ntawd kuv ua tus thawj coj ces kuv tsi paub tas dlaab ntxwg nyoog yog kuv txiv, kuv xav tas Vaajtswv yog kuv txiv. Kuv naj nub thov Vaajtswv hab naj nub ua zoo, naj nub siv zug. Vaajtswv txuj lug hnub no peb kawm nws has li cas? Dlaab ntxwg nyoog yog mej txiv, mej yeej nyam ua lawv le mej txiv lub sab nyam. Vim li cas Vaaj Lug Kub txhaj li qha tas peb nyam ua lawv le peb txiv lub sab nyam? Hnub no kuv xav nug koj ua li koj puas paub tas ua li cas txhaj ua lawv le peb txiv lub sab nyam kws yog dlaab ntxwg nyoog. Kuv xav tham txug kuv lub neej kws ntu kws kuv tsi tau txais txuj kev cawm dim hab txuj kev zam txim no. Kuv qha Vaaj Lug Kub mas kuv nyam dlaag heev li. Dlaab ntxwg nyoog, Vaajtswv txuj lug has li cas? Dlaab ntxwg nyoog yog tug dlaag hab nwg ib txwm nyam has lug dlaag. Yog li ntawd kuv txawm yog tug nam has lug dlaag taag zug los kuv tsi paub has tas kuv yog tug dlaag, hab kuv tsi paub tas dlaab ntxwg nyoog yog kuv txiv. Kuv txawm tsi hlub kuv tus nam txev li los kuv qha tom tuam txev kuv has li cas? Mej yuav tsum hlub mej tus nam txev, txhob nthe mej tus nam txev, ua zoo rau mej tus nam txev, paab mej tus nam txev. Tab sis thaum kuv tau ntxiv ne ua li kuv puas paab? Kuv kuj paab mas, tab sis kuv kuj tsi paab npaum li cov kws kuv qha kom lwm tus paab. Kuv kuj hlub mas, tab sis kuv twb hlub tsi tau npaum li kws kuv kuas cov ntseeg hlub. Kuv tas mej yuav tsum ua zoo paab lwm tug, tab sis tag tag kuv kuj tsi tsiv kuv txhais tes no mus paab lwm tug. Yog li ntawd yog Tswv Yexus yug lug, Tswv Yexus has li cas? Cov nam ntxej muag ncaaj sab nkhaus mej kuas lwm tus ua, tab sis mej twb tsi tsiv mej tus nyuag ntiv tes mus paab lwm tug. Mej muab lub ntxa nyav rau lwm tus auv, tab sis mej twb tsi paab li. Kuv tsi paub tas kuv yog tus neeg zoo li ntawd. Vaajtswv txuj lug qha tas dlaab ntxwg nyoog yog peb txiv, peb yeej yuav nyam naj nub ua raws le peb txiv lub sab nyam. Peb tsi yog naj nub ua raws le peb txiv lub sab nyam xwb, peb tsi nyam ua raws le Vaajtswv lub sab nyam. Peb txiv lub sab nyam mas tsuas yog naj nub qha kuas peb dlaag, dlaag li dlaag, dlaag li dlaag xwb. Yuav tsum tsau sab pe hawm hu nkauj qhuas Vaajtswv, tso nyaj ib feem kaum, es koj txhaj tau mus ntuj ceeb tsheej. Kuv ua rau koj tej ntawd kuj yuav tsum tseem tsum siv naj nub nim no, tab sis tsi yog tej ntawd paab rau peb mus ntuj ceeb tsheej. Kuv ua rau koj paub li ntawd. Hnub no kuv tsi tau qha kuas koj txhob ua tej ntawd, tab sis kuv xav qha rau koj paub tas tsi yog vim tej ntawd ua rau koj mus ntuj ceeb tsheej. Tej ntawd, dlaab ntxwg nyoog yog peb txiv, peb tsuas naj nub ua raws le dlaab ntxwg nyoog qha peb xwb. Dlaab ntxwg nyoog naj nub cob qha, naj nub cob qha, koj yog ib tug thawj coj ua tau zoo heev li, siv zug ua zoo, tsau sab ntsho qha koj cov ntseeg kuas puab siv zug ua lub neej zoo. Muaj ib tug thawj coj has rau kuv li no tas, Nyaj Zeb, kuv siv zug qha cov ntseeg mus ua zoo, es txug nub yog Vaajtswv tsi yuav, kuv mam li has rau Vaajtswv li no: Vaajtswv, vim kuv qha qha cov ntseeg no ua zoo, puab txhaj li ua zoo lawm. Yog nim no koj tsi yuav puab ces ca kuv mus ntuj tawg es ca puab mus ntuj ceeb tsheej. Koj yog leej twg es koj yuav mus has li ntawd? Kuv teb li ntawd rau tug txiv tsev ntawd, tug thawj coj ntawd. Yog li peb cov kws txais kev cawm dim lossis peb cov kws tseem tsi tau txais kev cawm dim los tuab yam, Vaajtswv txuj lug no qha li cas? Vim li cas Vaajtswv txuj lug qha tas dlaab ntxwg nyoog yog mej txiv? Muaj ntau tug thawj coj ntau tug xwb yuav qha tas, dlaab ntxwg nyoog yog cov nam ua nkauj ua nraug, dlaab ntxwg nyoog yog cov nam quav dlej quav cawv li txiv, dlaab ntxwg nyoog yog cov nam neeg phem li txiv. Tab sis kuv ua rau koj, koj puas paub? Vaajtswv txuj lug Mathais qha tas, kuv qha tseeb rau mej has tas cov nam dlav cov xaus xes yuav xub tau mus Vaajtswv lub teb chaws ntej mej. Tswv Yexus qha li ntawd lawm. Yog Tswv Yexus twb qha li ntawd no, ua li ntawd dlaab ntxwg nyoog yog leej twg txiv tag? Dlaab ntxwg nyoog yog cov nam thawj coj, cov nam xib hwb, cov nam txwj laug kws naj nub qha Vaajtswv txuj lug tab sis tsi qha qhov tseeb, tsuas yog qha qhov dlaag, hab tsuas yog has yaam dlaag. Zoo li kuv nyob rau xyoo 2017 mus txug xyoo 2009, naj nub dlaag cov ntseeg, naj nub dlaag cov ntseeg. Nyob rau ntu ntawd dlaab ntxwg nyoog yog kuv txiv, tab sis kuv tsi paub txug zaj no. Tab sis nyob rau hnub 13 lub 3 hlis xyoo 2017, Vaajtswv txuj lug taw qha rau kuv paub meej has tas, yog koj tseem nyob rau hauv dlaab ntxwg nyoog, koj yuav tsum tawm hauv dlaab ntxwg nyoog mus rau hauv Vaajtswv, koj txhaj mus tau ntuj ceeb tsheej. Yog li thaum ntawd kuv pib mus saib Vaajtswv txuj lug, hab kuv pib mus kawm Vaajtswv txuj lug, hab kuv pib mus txawm le Vaajtswv tus tub Kheej Qha, hab kuv pib mus txawm le pawg ntseeg ntawm no coj, pib mus txawm pawg ntseeg kws hauv Vaajtswv txuj lug Kauleethaus hab pawg ntseeg hauv cov tub tswb teg num coj. Nyob rau hauv muaj ib pawg ntseeg kws qha Vaajtswv txuj lug kws yog qhov tseeb. Thaum kuv txawm mloog moog txawm le Vaajtswv txuj lug qhov tseeb ntawd, ua rau kuv paub tas Tswv Yexus tsis yog qha tas kuv yog txuj kev yog qhov tseeb hab yog txuj xa, tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv dlhau ntawm kuv mus xwb txhaj tau. Yog li Tswv Yexus yog qhov tseeb rau peb. Yog li ntawd, thaum ntawd kuv txhaj le paub tas yav tag nua kuv tsuas yog dlaag cov ntseeg tag zug. Kuv sab ntso lam ua ib tug nyuag zoo zoo, sab ntso lam ua ib tug zoo le tug nyuag yaaj, tab sis hauv zoo le tug nam maag. Kuv ua rau koj, peb Moob Nyab Laj lossis ntau lub teb chaws los tuab yaam, peb muaj ib lub tsev xwb nab lossis nyaj vem xeej. Saib sab ntso mas pua nkaij hua zoo heev le, tsu qaab heev le, muaj tsawv ib lub tshuaj tsuag tsu qaab heev le. Thaum peb siv taag thaum twg lawm peb tso dlej xam laj taag sis taw. Tab sis mej yuav paub tas hauv qaab nwg zoo le cas, tuab nram lub paag tsi pog na. Yog thaum twg lub paag ntawd tawm lawm, ces nwg tsu phem heev le. Peb tuab neeg lub sab zoo le lub nam nyaj vem xeej, zoo le lub tsev xwb nab ntawd. Tab sis peb tsis qha tas sab ntso no lam zoo xwb os, sab hauv phem heev li, tsis muaj ib tug twg qha li ntawd. Vim dlaab ntxwg nyoog yog peb txiv, nwg nyam dlaag hab nwg tsis nyam qhov tseeb, nwg tsis nyam qha tas sab hauv lub sab ntawd muaj phem muaj qas. Tab sis Yelemis tshooj 17 nqe 9 qha li cas? Lub sab ntawd mob luj, tsis muaj ib yam dlaab tsi kws txawj dlaag ntsa npaum li tuab neeg lub sab. Lub sab ntawd mob luj hab khu tsis zoo li. Tab sis dlaab ntxwg nyoog qha li cas? Khu zoo hos, tau tau sab khu, tau tau sab khu, siv zug ua zoo. Hnub no koj twb ze zuj zus ntuj ceeb tsheej lawm, muaj ib hnub twg koj yuav ze hlo ntuj ceeb tsheej. No yog dlaab ntxwg nyoog tab tom dlaag. Twb vim li ntawd Vaajtswv txuj lug txhaj le has tas dlaab ntxwg nyoog yog mej txiv, mej yeej nyam txawm li mej txiv lub sab nyam. Tug uas naj nub qha Vaaj Lug Kub zoo nkaus li kuv qha nyob rau xyoo 2017 mus txug xyoo 2009 2010 ntawd, ces dlaab ntxwg nyoog tseem yog peb txiv caag. Tab sis thaum kuv paub has tas dlaab ntxwg nyoog yog kuv txiv lawm, kuv tawm ntawv lug hab kuv rov qab mus txais Vaajtswv ua kuv tug txiv, kuv txiv hab kuv tug tswv. Thaum ntawd kuv li paub tas dlaab ntxwg nyoog nim no koj yuav ua li caag txub tau kuv mus ua koj miv nyuas, vim kuv yog Vaajtswv miv nyuas lawm. Yav tag lug kuv raug koj dlaag ntau lawm. Yog li Vaajtswv txuj lug nub no has tas dlaab ntxwg nyoog yog mej txiv, yog mej tseem nyam dlaag li yav tag lug kuv, ces mej kuj yog dlaab ntxwg nyoog miv nyuas. Yog mej yog dlaab ntxwg nyoog miv nyuas no mej lub teb chaws yog qhov twg? Ntuj tawg, vim ntuj tawg yog ca txog dlaab ntxwg nyoog hab dlaab ntxwg nyoog cov miv nyuas. Yog li nub no kuv thov tshawb rau peb txhua tug kwv tij nkauj muam, cov kws tau txais kev cawm dim hab cov tsis tau txais kev cawm dim los tuab yaam, tig mus saib koj txuj kev ntseeg, tsis txhob qaug rua ntau yaam lub nplaj teb no. Mus saib Vaajtswv txuj lug hab ua txawm li Vaajtswv txuj lug, ntseeg Vaajtswv txuj lug, koj txhaj yuav tau txais txuj kev zam txim hab koj txhaj tau txais txuj kev cawm dim, hab koj txhaj yuav paub has tas ua li koj yog dlaab ntxwg nyoog miv nyuas los yog Vaajtswv miv nyuas.